rasma di hamu saluk na ruas ni huriata. Kalau nang udah mulai ma perpengguat ta, tapa unduk tapa serek ma martanga kita di bagasan roh hatta beganup. Amin. Tapuji Tuhan atas yang buku ende nomor 125 ayat sadaro di ayat 2. Hite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di porbadia na temo palange dohot tanoon amen. Disuruh de bata do anak naga be pardengganan taringot tu dosata hamu walek kadongan molo songoni di holongi de bata hita ikut dohot do hita masih holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita hale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami na di banua gijang mauliate marohanami tuho ala dileon ho anakmu nasasadai tuhami jala di palua ho hamisian gonggoman ni sibulis hupang ido hami tuho say ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jumpa masa hasusaan dohot hagogotan say sesama dosa nami dohot pangalasyon nami di hatam na badiai sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim jala pamasuk kami Tuhan luas sugut asa pujian nami hodisi rodi saleleng ni lelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tas yang buku ende 414 ayat sada.
tangion hamuma patik ni debata patik na perjolo satu na patik pasapuluhon patik perjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi gana onmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang si uluan patik patuluhon dang jadi dohonon guarnde bata yang go soture dalanna ayo hona uhumna dosogot akan amar sineang di goarna patik paopaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dina onom arima ulahamu nasa si ulammu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doing dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak borum manang anakmu naposom lailahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe nama ngebati hutam ay dina onom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina bungi di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho patik paonopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manak kodana manang dia pe ugasan ni donganmu biha padok ni debata taring waktu patik nasapului oddo audo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parrimas siluluhon ni dosa ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinoparnya kana sogo roha diau alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rak mangidogo go mahita law mangulawan patiki ale Tuhan debata saya pergogo imahami mangulawan na ombarto patikmi amen parende ita sian buku endio nomor 121 ayat sadarode 2
ropo tima dosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga kali hami rotu jolom uhi lalahame rikot doa sini roham disaluhut hami halak berdosa. Alanido ubahen na upaserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tung na jod-jod do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang di holomon roham hamatean nya kapardosa alai hamubani rohano dolomon roham asa mangolu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasin roham dihami marhite-hite panidangion dohot agugoon niton di porbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalao bahen hasang hapon di goarmu nabadiain. Amin. Baga-baga ni debata taringon Tuhan sisan ni dosata aidang adong dihita si Tuhan ni malim nasongoni nahudul di siamon ni harbangan ni hatongamon di Banua Gijang dibaheni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana namangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marende hidasan buku ende nomor 430 sada. Hatan di debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana nenet sian buku pasalmen 50 sada ayat sada rode 10 tajahama marsikat soreng Ede sian si Daud asima roham di ahu ale debata hombar tu denggan di basam sese sama aka pangalosyokku hombar tu godang ni asi ni roham ainunga huboto aka pangalosyokku jala setong do soson di jolokku dosaku tongodo di bagasan hajatot do au tubuh jala di bagasan dosa di jakon dainang ahu
sayurasi maau siat dosaku marhite-hite sanggul asa tung ias ahu saiburi maahu asa sumaksak au sian itak imasakatna martua do akan atumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Merende itiasan bukende nomor 420 sada ayat sadar 22. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok partibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo no suatu dosan nato mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tudubuan ni si Maria nagabe-gabean santon di perbadia adorang sohabuan kata na tumaon na bernit di pangumuan ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuan tol ding ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pai mulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia diton di perbadia jala adong sada uria nabadia uria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabigi Kur Ina Selasa.
Shalom mamanginang. Tabigi majo titing di minggu tasadarion. Ima minggu tanggal 10 sada September 2022. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu sadarion ima minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Dohok topik minggu dihalomohon debatado hamubaon ni roha. Napaduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Selama di lingkungan gereja, wajib memakai masker. Sebelum memasuki gereja, wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Patuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriat tado secara langsung melalui video streaming di YouTube. Ibadah pagi 2 dohot arian. Do mutusi dipangido tuganup ruas nasoboi mar minggu di gereja alani parsahiton manang lansia asamar minggu madijabu madohoti video streaming paupaton pertanyaan di gereja dohot via Zoom meeting. Hari Rabu tanggal 10 September 2022 di Patupa Huriat tado pertanyaan maringanan di gereja na dihasuhuton ruas manang parhalado wek walu masuk pukul 20 WIB. Dipangido tu akar ruas nasoboi ro tu gereja asama dohoti pertanyaan melalui media Zoom meeting. Link Zoom meeting di-share di WA group week masing-masing. Palimahon PA sekolah minggu. Di minggu sadarion maringanan di gedung sekolah minggu di Patupa Huriat tado PA sekolah minggu. Nahina suhuton ni keluarga amang HF Sitorus inang boru Sibarani dohot yanakon nasida Imarianti Ronauli boru Sitorus alamat Jalan Wortel Blok A nomor 4 masuk pukul 12 WIB. Paunopon PA Remaja hari Sabtu tanggal 17 September 2022 di Patupa Huriat tado PA Remaja di gereja pinangidohon tu anak remaja asareta madohoti PAI masuk pukul 10 siawib. Papituhon tamuni huria. Hari Minggu tanggal 10 September 2022 nanang rodo panitia pembangunan Sihun Huria HKBP Payagambar Resort Serdang mengalului dana tu huriata marhite pilihan amplop dohok bazar boras godangna 50 goni doho argana 150.000 per goni kemasan 5 kilo sian parbue ni porla ni ruas HKBP Payagambar imadalatta mengurupi pembangunan ni huriai. Pawaluhon kategorial lansia sinosohon ma tuhita akar ruas ni huria HKBP Raja Wali naung tardok lansia marumur 60 tahun tugijang asaria madohoti parpunguan lansia di Ganup hari Sabtu masuk pukul 7.30 ima senam dohot PA lansia. Pasiahon pesta gotilon disakapi huriat tado naing patupahon pesta gotilon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 jalanunga tarpilit panitia pesta gotilon ima naparjolo ketua amang situa Jesi Tanggang sekretaris amang sintua RB Munte bendahara amang sintua HTRF Simajuntak koordinator seksi acara ibadah full timer palimahon koordinator seksi perlengkapan amang sintua Esianturi paunopon koordinator seksi konsumsi inang sintua BL Borusi Mangusong 10 pertanyaan parhalado. Pertanyaan parhalado dohot keluarga di Patupa hari Jumat tanggal 16 September 2022 masuk pukul 10 pitu nahina suton ni situa weksada 10 sada dak dana nasorang. Nah di hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 di basa-basa hot hatta dosa dadak dana bawa di keluarga Amang Roni si Hombing inang boru Tambunan alamat Jalan Pajar Ujung Gang Patin nomor 58 wek 10 hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna.
10.2 ruas nataba manang ruas na baru. Mamuka minggu sadarion gabe ruas na baru madi huriata ima. Keluarga amang Wesley John Sitombul ST, inang Betri Sondang Kartika boru par DDSE, naro pidesian HKBP seksama, resort seksama, Medan, distrik 10 Medan Aceh. Tinggal nasida nuaeng di Jalan Melati Indah, Perumahan Royal Kasia Bilkin 2, nomor apitu masuk tuwe 2. Tatangnya konma asagabe ruas naburju nasida. 10 tolu bantuan rehab sian Pemda Riau. Di Jalo Huriata do program bantuan rehab ringan gereja sian Pemda Riau marhite anggota dewan amata Dr. Randus David Marihot Silaban MSI ima berupa sada pengecatan luar gereja, paduahon pembuatan tangga tu lantai tolu gedung sekolah minggu, bantuan nata jalo dalam bentuk material doho tenaga pekerja, patupaon nasida ma di minggu nanengro. Mau lihat mata pasaha tu amang Dr. Randus David Marihot Silaban MSI, saya tu hatta mana mandongani nasida, mangulahon akaulahon doho tanggung jawab di tonga-tongani bangsot tahun. Pasa Pulau Paton selamat ulang tahun. HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata. Nang naso ruas dope namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Mamuka siang tanggal 5 sahat rodi tanggal 10 sada September 2022. Hatani debata tu namar ulang tahun di minggu. Biar mida jahoba menguduti ari-ari. Alai jepek do anggo akka tahun ni parjahat tersurat di Poda 10 ayat 27. 15 hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate itu sudah ruas ni huria nang naso ruas dope. Naung pasahaton pilihan siganuk minggu. Pilihan partangyangan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon. Songoni nang pilihat tahun. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon. Boy ma dihubungi si tua wek di konsistori. Songoni matiting tadi minggu sadarion. Tuhat tamana mamasu-masu sialon. Tabigi Kor Ama Gideon.
Marende hita sian buku ende nomor 210 sada ayat sada. Martang yang mahita dameni di bata nasumurum sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate nang dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Di damang doho denang namarpungun na hinaholongan ni Tuhatta Kristus Yesus. Horas madihita saluna. Tongon mingguta sadarion. Ima minggu napasa pulutuluhon. Dung Trinitatis. Laos na sinosoan ni topik minggu di minggu sadarion namandok di halomohon di batado hamubaun ni roha jamita bolon na lahosi hanguluhonota di bagasan mingguon imasian evangelium ni si Lukas di bindu 15 mamukame sian ayat sada sahatu ayatna napasapuluhon alani emang dotta minang hami mana manjahatan iturpukon dihita saluhuna songonoma didok hata nitu hata upama taringot tu biru-biru nalilu dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana jadi marmungut-mungut ma akapalise dohot si boto surat ia hatana sida dijak konundo akapardosa pola sapanganan ibana dohot nasida gabi di hatahon ibana ma upamaon tu nasida ise hamu sahalak par biru-biru 100 angko tardep persada siani naso tu minggalhon nasia pulu siai di ladang laho mangalului naso taridei pai maju paksa ia dung dapotsa dia pehomma tu abarana sian lasni rohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna di dokma tu nasida marlas ni roha mahamu rab dohot au ala jupang au biru-biruku naung magoi hudok matu hamu sumantu sido gumodang las ni roha di benua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahar rohana asamida
sia pulusia partigor nasopola paubahon roha nasida adong maulaning parupuan namarhepeng 10 hupang anggo mago sada sian naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi pay maju paksa iadung jupaksa di papunguma akka ale-alena dohot hobbar hudulna mandok marlas ni roha mahamu rap dohot au ala nong jupang au hupang namagoi hudok matuhamu sumantusima masa las ni roha di jolonya kasuru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana ima yanggo sahna hurian itu hatta namarpungo na hinaholongan ni itu hatta Kristus Yesus tongon di sada rumah makan Roma sahalak padita rap dohok donganna neng mangan di rumah makani dinasahat panditon rap dohok donganna ditongan di rumah makani dang pamotoan di panditon adong ma naposo bulung ni huriana natongon apalagi tikii di rumah makani rak mangan dohot sahalak donganna naposo bulung borua dang di ida panditenyan yang go naposo bulungon alai anggo naposo bulungon di ida do ima pandita naro tu rumah makani marnida naro panditei imanani ida ni naposo bulungon Roma naposo bulungon didokma tu naposo bulung boruaon ahama didok naposo lumbawon tu naposo bulung boruaon monggo po monggo martabuni ho ninna naposo bulung bawang martabuni ho unang di ida pandita enok kita ninna heran naposo bulung naburuon puasa suruh monggo pau ahana masa ninna buruon harung Tuhan memboto na di rumah makanok kita dak pola buah alai ropan ditei mabiar ho gelisa ho busi sahok ho sotong diboto hita di rumah makanon ninna boru-borui tu nabawai alai se disuruh nabawong ma asa monggop naborui unang diberek panditanay na sida ujungna disukun naborui ma buasa horoha nina naborui ma diboto hodo molo di batado marni dehita dak pola boa alana dang di pabuah-buah panditei dan di pabuah-buah tuhani manak tuisi ninna naposo bulung nabawon alai anggo panditei do mamboto hita di son bahaya mahita ninna wasa bahaya ninna poso bulung naburuan alana sotong di pabuah-buah panditeyan non tutorop halak na di rumah makanok kita jala dakolan marhite hata dia kapar sorang na di pabuah panditon na mason ninna na poso bulung bawai alai
marhiti jamita pian non nabudon non dohoron di panditei na pajupak kita ditongani rumah makanon ninna na poso bulung na bawai tu boru-boru. Hulia na hinahulongan itu hatta rasa gelisah busi saun siat tonga-tonga ni da bawai marhiti haroro ni panditei marhiti perjupangan ni na posoi maradupo panditei ido na taida masa di tonga-tonga ni perjupangan ni gelisah busi saun dang sonang ido na taida jala siat tonga-tonga niya kahita pe boy Jepang do masa songon na pinakilalahon ni bawa na poso na taduk na kiningani na bodo hita songon haro-haon ne songon na pinakilalahon ni na poso na bawai busi saon songon na gelisa molo pajupak kita maraduk pun akka dong atta jolma adong do amang si adong do si tonga-tongannya kahita saluhuna si adong do Jepang manang marpungu dohok donganna nitor didok di bagasa rohana beta hita tapadau tapaholang ima alani rasa busi sauna manangna rasa gelisah ido dakolan nataduk marhite na poso bawa sinakingani siya tonga-tonganya kahita pe boy Jepang do masa aka haro-haon nasi songoni di tonga-tonganya ka parmuluta di siganupare jala los ido na lahos si ido tanuang marhite turpuk jamita di minggu sadarion rasa gelisah rasa busi saon ni halak parise dohot si boto surat marhite di perjupangan di Tuhata Yesus Kristus ima di perjupanganna dohot si jalobeo nang songoni dohot aka si pardosa alani mang do taminang isi do huroha si jalobeo on isi do roha si pardosa molo nisigatan sian tradisi ni hajehudion hoparme tumasan iturpukon nedokna si pardosa ima golongan-golongan yang terpinggirkan yang tidak berpendidikan ima nedokna si pardosa si tonga-tongan iturpukon jala di hatudu semon amang dot taminang maaf tuaka paramaham maon tudusan ni nedokonna si pardoson alani ido angko pamerengan ni halak parise doh si boto surat yang go halak pardosai manang parmahan nata dokoni ima akka halak na sotikos dui jala molo didok akka si jalobeo sudi do hita mandokoni amang do taminang akka mangula di tonga-tonga ni akka pamarenta mon akka ulaunion ima molo didokon si jalobeo jala akka pemungut pajak mon papungut pajak ma ulaun ni si jalobeo on ima ulaun nasida jala dua tipikal manang dua parulaonon anggo parnidani si boto surat dohot halak parise ulaun ni halakon akka ulaun pardosa do ulaun ni halakon
Jala ulon ni halakon dangadong nasitong dangadong natigor. Ido angko parnidani halak parise dohot halak siboto surat. Alani ido mang dota minang. Orang parise siboto surat selalu merasakan, selalu menyatakan bahwa dirinya lah yang paling benar. Ido parangin nasida. Ido angko harohaon nasida. Alan ido mang dota minang. Roha-roha si songonon. Bako-bako si songonon. Iko pasilingot tadi. Siya tonga-tonga niya kahitabi. Bako na menyatakan bahwa dia itu selalu benar. Bahwa dia itu tidak bercacat. Adok kita namang dota minang na sempurna ngulutong. Adok kita. Tanga dong. Duk soadong do hita le portibion. Nasi kok parangulota. Ate mang dota minang ate. Tanga dong. Tanga adok kita na sempurna. Jala. Sifat si songonon. Ondo naga bejojot mambesiga akka parsoran. Sifat na menyatakan selalu benar dan selalu dia yang paling benar di tengah-tengah hidupnya. Tapi hari amang dota minang. Haru. Napa Jepang pe si jalo beoi doh si pardosa. Nedok niturpukon. Di salahon nasida do Tuhatta Kristus Yesus. Ima dina pajupang dohot si boto surat. Dina pajupang dohot si jalobeo. Dohot si pardose. Seni taida. Masalah be parange. Masalah be. Sifat na adong di tonga-tonga ni ngulu ni. Si boto surat dohot halak parise. Alani ini bahaya don. Di tengah-tengah ni huria pe bahaya don. Molo adong akaroha-roha songon. Yang menyatakan dirinya selalu benar. Adong domang dota minang bisa ada parmingguan. Apalo tongon di masa ni sada minggu. Roma sahala ruas ni huria. Mito Roma akan adiba akar ruas ni hurion. Nama mereng haroroni sahala ruas ni hurion. Ahama idok dari bon. Bereng mak maroi bana. Naso hiadung marminggui. Ninna. Nah torop mamereng haroroni sahala ruason. Jala los tongom musiatong. Naro ruason sahala ina. Dinaro ruason sahala inon. Mitor di pahobar muse, mitor di pajonok muse parhudulna. Tupunguan ina para di selasa. Nangi mitor Roma nadi bawandok kolam di pabagas ma mamerek karoronon. Idu ate. Patagi-tagi ho di bana. Di pajonok muse ibana. Hudul di parhundul ni punga parende para selasai. So sudah musim nakingan parmasuk na penakingan parona penakingan mitor habigian sian sipatunai malatak-latak ninna nang emang dotang minang ninna mitor malatak-latak habigian mitor haboto wanibana isi bana naroi ninna halani do emang dotang minang bahwa kita yang datang ke tengah-tengah gereja ini tidak ada orang yang sempurna. Alai rohi tak tu bagas joroon. Nalau pai beruh rohat tado. Dang rohi tak tu gerejon. Tahatahom taduk. Masih tongau dia lupa mutuhan. Tahu. Rohi tak tu gerejon. Asa pai beruh rohat tado. Mangalap bugut tado hita. Roh tu bagas joro ni Tuhan tahu.
taminang. Alangi ilo. Di tengah-tengah ni parpumata di minggu sadarion. Hinauli ni turpukong. Neng manugunugu hita. Manugunugu panandota. Marhida dia kaparulota. Di hadapan ni debata. Ilo nagabe soso-soso. Nagabe neng tugi honon. Ni tonga-tonga ni haga ni debata. Di parpumata. Di bagasan mingguan. Alangi ilong. Di damang dohot dahinan. Molotas sigat. Sen ayat 4. Sahat tu ayat 5. Siya tonga-tonga ni turpukon. Los tapa hobar muse. Tu ayat 3. Doh ayat tu ayat 8. Doh ayat siya. Siya tonga-tonga ni turpukon. Kaida amang dotaminang. Na parjolo sahali. Adong ma parna puna biru-biru 100. Mago sada. Tinggal ma sia puluh sia nai. Sian biru-biru nai. Daya walu do ayat sia. Adong ma parna puna 10 hupang. Mago sada hupang nai. Tinggal sia hupang nai. Nalo sidot tamang dot taminang. Duk komago. Duk kon lilu biru-birui. Duk komago hupangi. Ahado diulahon parna puna biru-birui. Ahado diulahon parna puna hupangi. Molomago hempot tamang dot taminang. Buado. Tadok do. Ditikimago hemponi. Palok di sii. Napola rikoti. Tadok soalnya emang dot taminang. Dangan dong rahi taman dok soalnya emang dot taminang ate. Nah pasti di dia do. Setalului dui ate emang dot taminang ate. Itu. Manang na. Molomago gusting. Amang dot taminang. Adong do songono namang dot taminang. Mago gusting bisa dejebu. Roma inap tadi jebon. Ahamai dok. Woi torang. Woi tigor. Woi tiur. Diri aku stingi. Nina inaton ne jebon. Sudi digora. Sudi dipanjuhon. Holang mangalului. Hinariko ni gustingi asa dapot. Dijo si tigor. Dijo si torang. Dijo si takas. Dipandok sudi. Amang dot taminang. Imata ida. Rikok na. Tung naso. Lomodor hatta. Masa. Akuan. Manang ahape setonga-tonga ni hita. Manang na. Amang dohot taminang. Adong do songoron. Adong masahala ina. Inaon manlapunahol 5 danak. HP naso pamotuan ni inakton. Aguan ho sama inakton marhite sahala dadanak ne. Dinamonding dadanak nong semangandungi may inakton. Diyan dukon inakton ma. Amangu yamang buwase kumati ho. Buwasa hoy ko parjulo sinaw. Na buwana mangulukon. Buwana maaw ninna inakton. Mambigi andung ni inakton akadadanak ne. Roma dadanak ne mandokon. Wa oma. Naso adong behami idaho. Opak na hami tinggal. Ninna akadadanak non. Naso di teko behami dadanakmu. Ninna akka dadanak na paton natadingon tu inang ne. Ama nalau alus inangi. Alus ni wakne. Anggo hamu mangulu pe hamu dapola hutangisi hamu. Alai namon dingondo na hutangisi buasa mamasa songono. Na aguanondo hutangisi. Ninna inapte. Alani mamang do tamu inang na hinaholongan itu hatta Kristus Yesus.
dang naso arga nasia pulusia nai ima biru-biru na adong di joloni parna puna birui dang naso arga nasia hupang nai ima apuna ni parna puna hupang nasia nai dang naso arga manang na dang na ala na umalo na magoy manang na dang na ala na umarga na magoy ben na dilului alay dilului na puna biru-biru ipe biru-biru na mago na sade dilului parna puna hubang na mago na sade na patuluhon tanggung jawab do na pinatuluhon ni parna puna hupangi do parna puna biru-birui benna dilului opatu si domang do paminang na marpunguna hinaholongan itu hatta Kristus Yesus songon na idok ni hati di batang di Yohanes 3 ayat 10 ay songonondo holong ni rohani di bata tu portibion pola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganup na poseha na di ibana holong ni di bata do di naro ibana tu tonga-tonga di portibion asa marhiti nang gosada jolma na di portibion dang adong na mago marhiti na ni dondonan ni dosai parngulun alani mamang dot taminang na hinaholongan itu hatta Kristus Yesus tadok nakingan tanggung jawab do jalanunga di paturo de bata tanggung jawab nai dinaro Kristus Yesus tutonga-tonga ni portibion atau ngalani aduh nalahodohonon na tuhita lumoy ma nalahodohonon ditulpukon dito nga di parpungat di minggu sadaryo parjulu sahari pauba maroham ido nedok nitulpukon bertobatlah songon diri na bertobat mulai dok bertobat berarti dukon ditanda Yesusi dukon dihuton Kristusi dang diulah hobe naso hopar tulomo ni rohani Tuhani di parangulun itu halat na bertobat jalan nalahu putih hota siatonga-tonga ditulpukon molo didok marhamu baun ni roha parjulu sahali pasol hot madirim tu di bata pasol hot madirim tu di bata unang gelisah unang ganggu rohata hasonangan do molomian di bagasan Kristus Yesus tu hatai ida mang do tamina unang adong naganggu rohani unang adong namanenga-nengahong nguluna di potong-atongan di portibion songon halak parise doh si boto surati dang di boto laho pasol hoto dirina tu di bata imana parjul molo ta pasol hot dirita tu di bata dohonon nama hita ali-ali ni di bata dongan ni di bata si solho ni di bata jala unang adok kita mang dot taminang napa solho-solhot pon nang emang dot taminang unang adok kita napa solho-solhot pon alai pasolhot to diri tu di bata asa gabe si solho ni di bata ngulutong taberin halak pari si jalobeo do pardusai di pasol ho dirina tu di mata asa Jepangna haluau ni
Imana para julu. Napa dua homuse amang do tamu inang. Naing tuguun itu pukodo hita. Asa taharinggason sumigati hata ni debata. Taharinggason manangihon hata ni debata. Halak nang marhamu borroha. Marsitutu mamiliho dirina. Ringgas manangihon hata di debata. Gudang dohito namang do taminang. Alanunga hebat dipakilala rohana ibana. Dipaholangi ibana dirina siya debata. Gudang dohiton alanya kaulaon dang diboto be. Nalaho manangihok kata di debata. Holan ulaw ni nama. Hola parkarejuan na nama. Nari hari koton ibana. Udang amang dotamina. Alani i. Halak nang marhamu baon ni roha. Di paringgas do rohana. Laho manangihok kata di debata. Ay hata di debata itu. Nagabi. Sulu-sulu di paranggulon na. Alani i. Tau pau ba merohatta. Amin martangiang mahita. Mau lihat ya mali Tuhan. Di hatam nong marsaringar. Di parpungan nami di minggu sadarion. Na manjuhuk kami. Marhiti asini rohani. Di papatar hodu alay Tuhan. Marhiti naradiho toktong mancekok kami. Molo radi ngulu namion paubah rohana. Alani i para gugoy kami. Ajari kami alita. Anggit boy tarudah hok kami. Naidok ni hatami. Hopar may tulungan niyo. Di bata Jehovah manami. Di saluhuk na ruas ni Huriam. Parhalado ni Huriam. Nadong di Huriam HKBP Raja Walion. Tuho mahu pasat hani nasida. Asaho matotong ali Tuhan naman dongani nama ngaramoti. Ngulu niya karuas ni Huriamot salu na ali Tuhan. Leho nakasilas ni roh. Pada wali Tuhan salu na ruas ni Huriamon siya ragam niya kasahit. Leho mahahipason ditonga-tonga ni pamatang nasida ali Tuhan. Suang songoni akan nanyulay tangan nasida. Di dia penasida mangulak kaulonna. Pos rohanami. Akan nanyulay tangan niya karuas ni Huriamon. Na pasu-pasumu ya le Tuhani. Di napi nasu-pasu mali Tuhan nanyulay tangan nasida. Martamba malas ni rohani ruas ni Huriamon. Martamba ma pamujian nasida tuwar munabadi. Dia kayanakon niya karuas ni Huriamon. Na menek pamatang na pay buri-buri le Tuhan asalam tumagudang na. Dia kana marsikola le Tuhan topa pauliuli. Anggia gabe jol manapistar na bisuk. Sibual las ni roha parangulun nasida le Tuhan. Nang songoni akayanak pun karuas ni Huriamon. Nok sipul setong-atongan ni parsikolaan. Dang dapat dopiak kapar kerejuan. Leho na kaulon na dinggan di ngulun nasida. Dia kanong matoras umurna. Dang dapat dope sirokap nito dina. Patuduho na le Tuhan nagabe dongas sari penasida. Pos rohanami. Napa sahatom mo le Tuhani. Hawason ni hami salukna marhiti asini rohami. Tuhan nami jala di bata nami. Marningot dope hami le Tuhan. Dia karuas ni Huriam. Namarlas ni roha di bagasan minggon. Marhiti ulang tahun pribadi. Ulang tahun keluarga. Sudah ya le Tuhan. Ditambahi ho umur. Dileho kuah kasilas ni roha. Alania sini roham do le Tuhan. Alani latabay makalas ni roha. Ditonga-tonga ni ulasida. Lumoy ba le Tuhan. Di natoktong di parorokmu parangulun nasida le Tuhan. Pos rohanani. Ho matotong namardongaton mamasu-masu nasida. Di bata Jehovah manami. Ya karuas ni Huriam. Nangsong ni parhalado ni Huriam. Natongon di minggu sadarion na ibaga sa parsahiton. Marhiti tangyang namyon.
Kupasat hai matuho wale Tuhan. Asale honom wale Tuhan. Hama malum marhite sahib na sumongkopi pamatan nasile. Suang songoni male Tuhan di keadaan di bangsa nami. Imale Tuhan dia katikina parpudion dukon naik BBM di tengah-tengah di bangsa namion. Gudang ale Tuhan akan masa. Mangiru hami itu tuho ale Tuhan. Di uluan di bangsa nami Presiden Indonesia do sude aka pimpinan satu pimpinan terbawah dongani nasida pargugu nasida asa dinggan mardalan bangsa namion hopar mai tulomo di roham atong di bata Jehovah nami pos rohanami ada Tuhan ditangiang namion natangi honom mujala ulwammi marhite Kristus Yesus martangiak kami Tuhan amin. Marende ita sian bukende nomor 400 sia uhud di sonma tapasahat peleata.
tatangya koma piliata. Ali di bata amanami nari Banua Kijang. Hodo hararuan ni saluhut si lehol-lehol nadinggan. Doho nasa uli basa nama udiutus. Hupasat hami masien nan lihomi tu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dahami godang ni silehol-lehol mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia makuarmu. Saya Roma harajomu. Saya saut malomoni roham. Di Banua Tungaon songon ne Banua Kijang. Lehon matu hami sadaron hamuluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa idongan lemar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasor homa damem tutodim. Amin. Shalom.